Ib lub zos nyob rau toj siab zoo li no xwb nawb. Thaum ub peb pog thiab peb yawg koob coj peb los nyob rau lub zos toj ntxhab ntxhab zoo li no xwb, ua lub neej nyob kho siab khuav nrog tej me kab me noog, ua lub neej kho kho siab nyob rau pem roob, cua tuaj laj siab kho siab khuav xwb nawb. Peb ib tsoom Hmoob nyob rau toj roob, txoj kev khwv noj khwv haus kawg ua liaj ua teb ua nplej pob kws zoo li nej tab tom pom no xwb nawb. Cas Hmoob thiaj los xaiv ua lub neej nyob rau toj roob siab, rau pem tej roob ntxhab li no? Vim yog thaum ub tej laus khiav ntawm Suav teb los xaiv rau tej toj roob siab siab li no ua noj ua haus ua nplej pob kws. Peb Hmoob ua neej nyob tsis pom qab khwv nrhiav nyiaj qhov twg li na, kawg ua pob kws li no mus pauv nyiaj xwb na. Tag nrho cov pob kws nyob pem Hmoob qaum ris no puav leej coj mus muag rau Nyab Laj, tau me ntsis nyiaj coj mus tsham kiab tsham kwv xwb na, mus tab laj mus yuav khaub ncaws xwb na. Nyob rau ntawm peb lub zos no, thaum ub muaj tauj ntau ntau heev li nawb. Lawv thiaj li muab tis npe hu tias zos Hav Tauj, zos Hav Tsawb Liab. Thaum ub tej hav no muaj muaj tsawb nawb, muaj tsawb tuj tsawb liab, muaj tauj ntxhis tauj qiab tauj ntab tib si nawb. Tiam sis peb Hmoob los nyob tau ntau niaj ntau xyoo ces tej me tub me nyuam hlob tuaj lawv yuav mus liaj mus teb, lawv yuav ua teb ntau ntau kom thiaj txaus noj txaus hnav, lawv muab tej tauj thiab xyoob ntoo tsawb ntaus pov tseg tas na. Tam sim no thiaj li rov rov zoo li no lawm xwb os. Thaum ub peb yawg koob thiab pog koob coj peb lug nyob rau lub zos no tau ntshe twb muaj li hais tias 70 80 xyoo lawm na. Nyob toj siab, cua tuaj lab ntxiag zoo li nej tab tom pom no xwb os. Ntawm peb no mus nyob rau nram nroog nws kuj deb heev thiab nawb, yuav mus nram tab laj mas nyuaj heev nawb. Thaum ub nram tej no puav leej ua pob kws ua taum ntau heev, tiam sis lub sij hawm no peb Hmoob mus koom thej tas lawm nawb. Tsuas tso tej teb no yug nyuj xwb. Ntawm no yog nram teb, kuv mus saib nyuj, kuv lam thaij me ntsis rau peb saib xwb os. Thaum ub nyob ntawm peb lub zos no muaj npua teb thiab kauv coob heev thiab na ntawm lub hav no. Tiam sis peb Hmoob muab tua tua ces nws khiav tas lawm na. Tam sim no ib tug ni nas txheeb na, kauv twb tsis muaj li na. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, nej pab tiv tam rau kuv thiab nawb. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom kwv tij thiab nkauj muam txhua leej txhua tus.